Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulil muhdah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Walhamdulillahil khair yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Wa fi sadri wa yassir li amri wa ahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Shadaqallahul 'azim. Yang saya muliakan Saudara Faisal Hasan selaku pengurusi acara, dan kita muliakan Al-Fadhil Ustaz Ali Muhammad selaku pengurusi lembaga amanah Mahir Khadijah, dan juga penegak Al-Arji. Kemudian yang kita muliakan Al-Ustaz Muhammad Haji Hasan selaku Presiden Tegas, seterusnya pengurusi utama seterusnya para pimpinan masyarakat Islam di Singapura, para hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, saat ini kita panjatkan rasa tahmid dan tasyakkur untuk Allah Rabbul Jalil kerana kita diberi kesempatan dalam satu ruang, mudah-mudahan sifatnya keilmuan, untuk membahaskan beberapa maudhu' yang begitu penting dalam konteks pemikiran Islam semasa. Dan saya berterima kasih kerana terundang kemari di atas budi bicara pimpinan Mahir Khadijah, Al-Arji. Walaupun saya merasakan bahawa keberatan bila melihat bagaimana kertas yang saya tulis ini terlalu ringkas. Sepatutnya bidang ini memang bidang saya waktu mengajar di UKM dan juga di dahulu. Tetapi hambatan-hambatan, Rasulullah SAW menyebut dalam sebuah hadis, Inna zamana qad istada, sesungguhnya zaman itu pasti beredar. Jadi zaman beredar begitu cepat sekali. Kejam celik, kejam, tiba-tiba saja kena datanglah ke Singapura tentang paper. Kali ini ada 2-3 paper di kompos siap, tapi kali ini nasib baiklah Faisal ni orang yang anak murid saya, tiba-tiba jadi indah paper ni. Tapi belum tahu lagi kandungannya. InsyaAllah saya cuba dalam masa 45 minit ini. Kemudian kita akan dengar perbahasan yang penting untuk saya nukilkan, kemudian kita hadamkan, dan kalau Allah izinkan saya akan berbagi dan kita cuba untuk keluarkan dalam bentuk monogram, insyaAllah. Jadi terima kasih. Pertama yang penting pada petang ini kita nak mendengar tentang satu huraian konsep Ad-Daulah Al-Islamiyah. Saya mulakan dari sejarah pertumbuhan pemikiran politik Islam, yaitu selepas kewafatan junjungan Muhammad SAW dan terjadinya peristiwa Tafih Bani Sa'idah hingga sekarang. Memang umat Islam masih terus-menerus berhadapan dengan rentetan berbagai isu politik yang gawat. Jadi dalam era Al-Khulafa Ar-Rashidun yang 4 itu, keadaan Alhamdulillah masih terkawal. Itulah sebabnya dinamakan Ar-Rashidun. 4 daripada Sayyidina Abu Bakar hingga Ali radhiyallahu anhu masih di dalam bimbingan Allah Subhanahu wa taala. Walau bagaimanapun situasi politik mulai tergugat dalam zaman pemerintahan Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Adalah jelas dalam zamannya perpecahan umat mulai terjadi, sehingga dapat dikatakan bahawa konflik politiklah yang paling banyak menumpahkan darah umat Islam di sepanjang sejarah. Sama ada kita suka ataupun tidak, very unfortunate, tapi Allah boleh mengetahui kenapa terjadi demikian. Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu sangat lembut wataknya. Dikatakan dalam kitab-kitab sirah bahawa ada beberapa golongan yang berkepentingan di sekelilingnya itu, termasuk saudara marahnya yang mempunyai kepentingan untuk menggunakan kedudukan Uthman bagi mencapai sesuatu dari sisi kebendaan. Maka berlakulah sedikit konflik, umpamanya di antara Abu Hasan Ali An-Nadawi rahmatullah alaih dengan Abu Ala Al-Maududi. Abu Ala Al-Maududi dalam karya-karyanya mengenai sejarah pertumbuhan politik Islam menyatakan bahawa
dia menggunakan perkataan pada zaman Uthman bin Affan radhiyallahu anhu berlaku politik nepotisme. Maka Abdul Hasan Ali An-Nadawi tidak bersetuju. Sebab Abdul Hasan Ali An-Nadawi rahmatullah daripada India juga menyatakan bahawa bukan pribadi Uthman yang terlibat, tetapi orang-orang luar yang terlibat. Jadi harus berhati-hati dari segi menggunakan ungkapan. Nanti pembaca umat Islam akan menuduh, oh, bagaimana dia sebagai seorang khalifah yang dikatakan Rashidah, sedangkan dia nepotistik. Jadi kita harus berhati-hati bila menggunakan pengucapan, sama ada dari segi lisan dan tulisan. Kemudian saya menyatakan di sini sistem khalifah telah menunjukkan keunggulan prinsip-prinsip Islamnya, tetapi malam kali tidak bertahan lama. Sistem khilafah telah digantikan dengan sistem beraja al-mulukiyah yang telah menjadikan tampuk kekuasaan politik sebagai monopoli keluarga-keluarga tertentu. Daripada zaman Umayyah hinggalah kepada zaman sekarang, suka ataupun tidak, ya, dalam zaman pemerintahan negara-negara Islam moden. Meskipun pemerintahan beraja masih menggunakan gelaran-gelaran seperti Khalifah dan Amirul Mukminin dalam batas-batas tertentu, kekuatan politik Islam dan persekutuan umat Islam masih berada pada tahap yang memuaskan hati semua pihak yang cinta kepada kedaulatan Islam sebagai agama pilihan Allah Subhanahu wa taala. Hal ini terbukti dengan munculnya gerakan mendaulatkan semula sistem khilafat movement setelah dihapuskan oleh Mustafa Kemal Atatürk di Turki pada tahun 1920-an. Tuan-tuan dan puan-puan tentu ingat, di benua kecil India, gerakan khilafat ini begitu kuat sekali. Dan kesannya begitu mendominasi sehingga saya menyebut dalam kertas ini, Syekh Rashid Ridha daripada Syria terpaksa mengarang sebuah karya yang berjudul Al-Khilafatul Uzma, The Great Caliphate. Dan kesan kepada sistem khilafah itu masih terasa untuk dikembalikan seperti yang disebut oleh Saudara Faisal Hasan tadi dalam gerakan radikal Islam moden, di mana keinginan untuk mengembalikan semula sistem khilafah. Ini satu persoalan besar yang harus kita nyamankan pikiran untuk membahasnya, bukan secara emosi tetapi secara ilmiah. Dalam Islam tidak boleh dipisah dari agama. Itu saya nak sebut dalam konteks daulat Islamiyah. Islam adalah ad-din yang sempurna, meliputi seluruh aspek kehidupan. Itulah sebabnya dalam sejarah peradaban Islam, beberapa ilmuwan Muslim ternama telah menghasilkan karya-karya agung yang membicarakan persoalan Islam dan pemerintahan ataupun governance. Sebagai contoh, Imam Ali bin Muhammad Al-Mawardi. Kita ada Ustaz Ali Muhammad di sini. Cuma tambahannya Al-Mawardi, Ustaz Ali Singapura, ya, telah menulis sebuah kitab yang amat bernilai, yaitu kitab Al-Ahkam Sultaniyah, The Laws of Islamic Governance. Lain tokoh ilmuwan Muslim adalah seperti Ibn Khaldun yang terkenal dengan kitabnya yang berjudul Al-Muqaddimah. Selain itu, Badruddin Ibn Jama'ah telah menghasilkan sebuah buku yang berjudul Tadbirul Ahkam fi Tadbiril Ahli Islam. Ibn Qayyim Al-Jauziyah telah menerbitkan sebuah karya yang bernama At-Turuqul Hukmiyah fi Siyasah Asy-Syar'iyyah. Tuan-tuan ambil perhatian, kegunaan perkataan Siyasah Asy-Syar'iyyah pertama kali oleh Ibn Qayyim dalam sejarah peradaban pemikiran politik Islam mempunyai makna yang besar dan amat penting untuk kita faham dengan baik untuk diaplikan dalam konteks kita menghadapi masalah radikalisme Islam pada hari ini. Kemudian karya Ibn Taymiyah yang berjudul Siyasatul Syar'iyyah fi Islahir Ra'i wal Ra'iyah, yaitu siasat syariah untuk memperbaiki pemerintah dan rakyat, telah membuktikan adanya legitimasi sistem pemerintahan di dalam agama Islam. Dua orang tokoh ilmuwan Muslim yang ternama telah menghasilkan dua karya penting, yaitu Khalifatul Islam Imam Al-Ghazali yang telah menghasilkan karya yang bernama Nasihatul Muluk, nasihat kepada raja-raja ataupun penguasa, dan Abul Ma'ali Al-Juwaini dengan tulisannya yang berjudul Riyatul Umami fi Tiyatil Zulami. Sementara itu Ibn Qutaybah pula dalam karya pentingnya mengenai pemerintahan dikenal dengan judul Al-Imamah wa Siyasah. Masih ada lagi karya-karya lain yang menjadi asas ataupun foundation kepada konsep negara Islam moden pada hari ini. Secara ringkas,
Topik-topik pembahasan utama dalam karya-karya tersebut adalah berkisar mengenai aspek-aspek berikut. A. Peri pentingnya menegakkan prinsip keadilan, al-adalah, oleh pemerintah mengikut perintah Quran dan Sunnah. Justice is very important, one of the most cardinal principles in Islam. It is the Quran which describes the notion of justice vividly, clearly, in details, with principles and also methods, how to implement it. Yang kedua, kepentingan mewujudkan kepimpinan al-imam yang adil, ataupun istilahnya imamah. Nah, ya, satu lagi kita imamah. Kita ada dua konotasi imamah. Satu daripada perspektif teori Syiah yang begitu dogmatik, imam yang 12, Isna Asy'ari. Tetapi dalam tradisi Ahlussunnah wal Jamaah, kita juga mempunyai konsep imamah selain daripada khilafah. So it is a synonym. You can say khilafah, you can say imamah. Both are legitimate. Yang ketiga, menegakkan syariat Islam yang serba komprehensif. Penting. Di sini dipahami dengan baik. Menegakkan syariat Islam dengan serba komprehensif. Di pelaksanaan prinsip syura, not syuru. Syuru makan-makan. Kita suka makan-makan. Pertama datang ke Singapura. Pelaksanaan prinsip syura bagi menjamin adanya ruang kebebasan bersuara, maaf berkata tertinggal, antara kepimpinan dengan rakyat secara timbal balik. Reciprocal. Kedudukan pengucapan ataupun mendengar suara rakyat, freedom of expression, amat penting diberikan satu ulasan dalam Islam, ya. Dan syura sebagai prinsip dan mekanisme telah pun mengabdikan dirinya dalam sejarah peradaban Islam, ya. Pembelaan warga yang lemah, al-mustada'afin, golongan fuqara wal masakin, OKU,